Арҭ ԥшшәы рацәала еилаԥсоу ахәмаргақәа Тҟәарчалтәи ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ааӡамҭацәа ҳамҭас ирзырхиоуп. Амашьынкақәа, ашәырқәа, ашәҟәқәа уҳәа ахәмаргақәа еиуеиԥшым. Дара ралхраан ахәыҷқәа рыкәша-мыкәша иҟоу агәынкылара, рыхшыҩ арҿиара еиҳа иазеиӷьу ҳәа иазнеин. Ахәмаргақәа ралхраан еиҳараӡак ҳара хықәкыс иҳамаз, иара методикала иашаны азнеиразы, ахәыҷқәа ган рацәала изырҿиаша, изырхәыцша, ахәыцра, агәцаракра рылазааӡаша ахәмаргақәа аахәара акәын еиҳарак хықәкыс иҳамаз. Иҳаԥшааит ахәыҷқәа изырхәыцша, ацәажәара дзырҵаша, аԥшшәқәа реилазаашьа дзырҵаша ахәмаргақәа. Иара убас имариоу аматематикатә еилкаарақәа рзыҳәан, уажә иаҳҳәап, агәыԥқәа реидкылара, еиуеиԥшым ахыԥхьаӡарақәа рыԥшаараҿы. Нас, даара ирацәоуп ара методикала ирыхәаша, ирҭаххаша ахәыҷқәа лабҿаба рнапала идыршьышьыртә еиԥш, иркыртә еиԥш, убри ирнырыртә еиԥш. Арҭ ахәмаргақәа ахәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылап ҳәа агәаанагара рымоуп ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә анапхгара. Есымша иҳаԥсахуеит, иаҳхәоит, аха ишдыру еиԥш, ахәыҷқәа иԥырҽуеит ирласны, ахәмаргақәа есымшагьы иаҳҭахуп. Ҳәарада, ахәыҷқәа даара еигәырӷьоит ари аҩыза аҳамҭа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳаиҳабыра, иахьадгылаз ҳахәыҷбаҳча, абри аҩыза аҳамҭақәа иахьҳарҭаз. Жәабран 22 рзы Аԥсны аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо, афинансқәа рминистр Владимир Делбеи, аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи Тҟәарчал ақалақь аҿы аҵара апроцесс шеиҿкаауазы агәаҭарақәа мҩаԥыргон. Убысҟан имҩахыҵит ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ахь. Аамҭала ахәыҷқәа рыԥсшьара иақәшәеит, аха ахәыҷбаҳча аусзуҩцәа ирыгу-ирыбзоу иалацәажәо ахәыҷқәа рзы ахәмаргақәа шырҭаху рҳәеит. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра абиуџьет аҟынтәи ахәыҷқәа рзыҳәан иаахәон 24 хьӡы еиуеиԥшым ахәмаргақәа, хыԥхьаӡарала иаҳгозар, 80 хәмарга ахәыҷқәа рзыҳәан. Ари, жәаҳәарада, гәырӷьарак ирзаҩызахап ҳәа ҳгәыӷуеит, избан акәзар, ирымаз роуп излахәмаруа, иара ахәмарра еиԥшгьы иахьынӡазалшо ала, абри урысшәала уҳәозар, развивающие ҳәа зырҳәо ахәмаргақәа алхра ҳашьҭан. Нас иара ахәыҷбаҳча ҳаҭаар иаҳбозар акәхап иҵегь ахәыҷқәа иргәаԥхо, иргәамԥхо. Егьырҭ араионқәа рҟынгьы ас еиԥш иҟоу аиҭарҿыцрақәа, ахәмаргақәа иахьынӡаҳалшо ала имҩаԥаагалоит. Избан акәзар, егьырҭ араионқәа рҟынгьы ахәмаргақәа рхыԥхьаӡароума, иара ахәмаргақәа рхаҭабзиара шхьысҳау ҳдыруеит, уигьы иахьынӡаҳалшо ала ариашара аҽазаҳкуеит. Ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ахь 50-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ныҟәоит, уаҟа х-гәыԥк ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.